Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Üks Eesti kirjandusmuuseumi arhiivist leitud kirjatükk pajatab, et Avinurme koolimajast lääne pool asub suur soo. Läinud siis Sälliksaare küla linaallikese talu perenaine Sohu Marjule. Marju korjates kohanud perenaine soos juba ammu surnud külanaist. Kas hakkas natuke kõhe ka? Millised on aga teie peamised sooga seotud hirmud? Õpetajad hirmutasid kunagi, et sealt laudteelt kõrval astute, siis uput ära sinna ja... Jäte kinni. Jäte kinni ja enam välja ei saa ja... Hirm isenesest on vägagi põhjendatud, sest aitab kaitsta inimeste ootamatuste eest. Kui täpselt ei tea, hakkab mõte lendama. Paljudele hirmudele on olemas aga lihtsad selgitused. Kindlasti kardetakse laukasse uppumist. Vana rahvaski on püüdnud mõistatada, kui sügavad laukad on. Vanasti kasutati selleks lihtsalt puuroigast, ehk arvati, et laukad on lausa põhjatud. Rahva pärimuses on selline lugu, kuidas Roela kandis ostnud noored mehed ilmatu pika nööri, pannud sinna paja raskuseks otsa ja sinna paja sisse veel kive. Ja lasknud selle nööri siis lauka põhja koos pajaga. No ükskord jäänud see nöör siis pidava. Aga kui noored mehed nööri uuesti välja tõmbasid, ei olnud seal otsas enam mitte pada, vaid verine lamba pea. Noormehed arvanud, et küllap ameeriklased selle pea sinna otsa panid. Tegelikkuses on laugaste sügavus muidugi erinev ja lauka kaldad ja põhi pehme. Küllap seegi tekitab tunde, et laukal põhja just nagu ei olekski. Aga kuidas teada saada, kui sügav see laugas õigupoolest on? Roika, nööri ja paja asemel on mul siin selline teleskoop varras, millega lauka sügavust mõõta. No, siin... Nüüd on vist põhi käes. Ja see tähendab, et selle lauka sügavus on 3 meetrit ja 80 sentimeetrit. Jah, Ameerika maa ka vastu ei tulnud ja verist lamba pead ka keegi siia otsa ei pannud. Samuti on üheks hirmuallikaks soos eksimine, sest soomaastik on väga sarnane. Vanasti peeti eksitajateks virvatulukesi. Need süttivad nõiduslikud siin seal meenutades kutsuvaid kodutulesid. Taimestiku aeglase lagunemise tulemusena tekivad sookaasid, mis õhuga kokkupuutel võivad tõepoolest süttida. Ja meie näeme neid sinaka valgusena. Näiteks kirjutatakse 1928. aasta Postimehes, et üks talumees näinud Sirtsu soos nii palju virvatulukesi, et need kiirganud nagu taeva tähed. Mina ise aga ei ole sootulukesi veel näinud. No aga kuhu ma peaksin minema? Kõik on nii ühte moodi. Mis veel soos nii kõhedust tekitab, on soos sageli tekiv udu. Aga eriliste sooaurude põhjustajana on mainitud ka sookailu. Oma eeterlike aroomide tõttu paneb see taim vahel pea valutama. Aga sellest hoolimata lõhnab see minu mõelest väga hästi. Ja loomulikult müttavad kõige selle hirmuse ees ka sookollid. Vanasti kasvatasid sookollid inimese hirmutamise kaudu, et hoida kahejalgseid sohu tulemast. Lauka koll pidavad tulema ka laste järele, kes sõna ei kuula. Tänapäeval kasvatavad sookollid inimesi õpetamise ja suunamise kaudu, et inimesi just sohu kutsuda, aga et nad käituksid siin viisakalt. Mida öelda kokkuvõtteks? Vanasti kaitses soid hirm, nüüd arm. Laukad ei ole põhjatud. Soos võib harjumatu pilgu jaoks inimest eksitada ühetaoline maastik, mitte virvatulukesed.
ja soo kalju lähedal magada ei tasu, sest pea võib hakata valutama. Otso! Valmimist toetas Euroopa Liidu LIFE-programm ja keskkonnainvesteeringute keskus.